Hey guys, jotong kung kaham hanang talbono jotan lang sabun kina pajang pai kakai kaham nungan hingke ang hingke petini kan kaham no hingke mo hingke miapro chung mono bazaro tham bidu mangke udipuro chung gorma bari pathago kisam titin klegena hane hablai mandu hingke mai pasagi hingga phaisi thangleng na hingke takte baji to tak hingke chung tipin rok sapai ong khorka hingke yang phaising udipur lama matarbari road phaising phailang hingke yang hingke pujani joto decoration khlaipaijak naithotok klai hora hingke light bai hingke te naithok ongma jana tak salongo ba tokisa usuk naithok epe nong kisa cholitrop hora hingke bo naithotok ongsi naita hingke mutai o hingke do chung angta je chwraiframa phaimani tai sokpaiyaku ta ujak kaijama pore puja ro mela phoro hingke phaijak tano emnele phaijak alka salo rok phaijak mutai rok khulunani hingke hora rok hingke mela ni bangoi waisa phaijak je nogo tongkro naimani 2 ba 3 ba nukha na hingke tak khete naijak hingke taklai to tai boro naimani sinai tamo hingmale ayase mangtang sikos ko mi paiya hingke yang ani bukrajak butak butak hamyaku anjari boro mela ba nog sinai ta hingke taklai hingke ani mama ni birthday bo khlai maliya joto si yang hayase mangsi ong pai hangkleba yang hingke tabuk motai bari phai sokpaika gohina di dalon abo tangpai rong rokpe busuk naithokna hingke yang tak hingke kisa naithoke hayeng tongka olo hingke mono si guri pai mangalak je kotorma jaga khai khlaika ang hingke yang tabuk bono bazar phaising thang tongdo kisa manui nagana hinui hingke yang phaising borok udipuro kalangjana hingke yang phaising borok kalangoi phailangka tachu hingke udipuro hingke yang aro thangoi to usuk video khlaimaliya tamo hingmale satong bo kisa kwbra ma do hingke ani mana o bamjak hingke poja bo tongo hingke video khlaimaliya usuk hingke ani login hingke to bo hingke muikhwtwng ra hati khlainani boni bo alka thangka hingke ang hingke ani ree rok kisa nainani thammani ani bwskango baade hingke ani ang ayang phaising manui paina thangta hingke namjari mobile rok no ani mama ni rok no usuk video khlaijakle mo hingke rasta ni video mono bazar thangproni tabuk lama o khuga mono bazar hingke sobsamai borok kwbang naisingo hingke kisa aram tongdo thanda ni jari hingke yang satlangmo hingke tungfla manjari borok bo to usuk no kwbang shanti nango tungflao miafrang si busuk lengsu ka baba marung suka hingke tini hingke to puja ye deba hingke chini yang bo tini puja tongna gondar hingke joy dino ang thangjaka hingkeleba phunuk gana nangno sairiko chini ni mela no hingke sel klai to thangjak nai hingke cherai rok tei siyari rok besi thanda rok manjaknai tei kongre kulom rok klai naisi ayang bini yang phaising ani mama hingke thujak do ani khuri o gari bwskango achukjak deba satung kwbramma bono achal bai si khobol kholobwi nana si o satungma ukuluk achuknai hingke tungfla hingke ba kisa thanda chana hinui bwskango achukka ta tabuk hingke chung mono bazar o paisakpaika yang naidi gari yang side gari mang burung burung gari boro tongnai chung jaga naitolai tongo hingke chung to thangsogwi mani 9 ta hai bazika 9:30 hai bazika amjari tebo gari bangso tonani jaga maliya hingke ang hingke bai rong photo rok sinai hingke bo hingke gari tonoi sinai ta tabuk hingke yang phaising ree dugan phaising phaijak ree kisa naigana hinui yang phaising oro hingke ree gwnai set kwbangma ree gwnai set ero simi ya do oro bazar o berai khai ree gwnai set burung burung naithokma rok kwbangma si tongo ree gnai set ni dam bangpai ma bo baple bap yang hingke ree piece dugan phaising ang video khlaimani sido andar maka hinui tei khlaimaliya hingke tak hingke bazar o rogo thangoi phai phiroka aro to tai video khlaimani phunukmaliya tamo hingmale andar khai tangjak tak hingke tola bazar o phai sokpaijak ani mama no kisa tumaluk nairwnano himnai boni birthday to ani dino 8 tariko laithangye deba hingke ah dino to hospital o korno sirokmaliya birthday khlaimaliya hingke chung hingke ah dino mutai o thanai tongma do yang phaising nogo si kulum barilai hospital rok poti hingkeleba thab thanglai maliya hingke.
hingke rangchak to tabuk obo mangala hingke tumanai rwman naigena hinui bathang manta yang phaising ke rangchak to namalia ruk phaisingni pano sikol kaisa nairokka mama no tei khunjuni kaisa bwsa te nairokka hingke bono hingke tabuk khunjuni phur nai tongo bon paina bo after 1 year kainui khunjuni phur yang baji tongo tabuk 11:34 hingke guys ni bai video sigmani tata.